Diwrnod 9. Sir y Fflint. Taith, Diwrnod 9. Heddiw dach chi'n mynd i Gastell y Fflint, Parc Gwepre a Chastell Iwlo. Heddiw byddwch chi'n ymweld â Sir y Fflint, gan ddechrau yng Nghastell y Fflint, yna ymweld â Pharc Gwepre a Chastell Iwlo. Gyrwch i Gastell y Fflint, CH6 5PH. Teithiwch i'r Fflint. Mae arwyddion da i'r castell o'r ffyrdd o amgylch canol y dref. Gyrwch i Gastell y Fflint, CH6 5PH. Gyrwch heibio'r castell a pharciwch yn y maes parcio wrth ymyl gorsaf yr RNLI. Castell y Fflint. Archwiliwch y castell a darllenwch yr arwyddion dehongli. Ardal Castell y Fflint. Yn y maes parcio mae arwydd croeso i'r Fflint. Mae hyn yn rhoi manylion yr ardal o amgylch y castell. Llwybr arfordir Cymru. Ewch ychydig i lawr llwybr arfordirol Gogledd Cymru a darllen y stori am Taliesin yn y Mabinogi. Porthladd y Fflint. Cerddwch tuag at Porthladd y Fflint. Amser cinio. Llwybr Treftadaeth. Dilynwch y llwybr Treftadaeth i ganol y dref i ddod o hyd i rywle i gael cinio. Gyrwch i Barc Gwepra, CH5 4HU. O'r castell ewch i'r briffordd a throwch i'r chwith tuag at Geicona a Shotten. Trowch i ffwrdd o'r ffordd ddeol cyn mynd dros y bont grwg. Parhewch ar y ffordd ac wrth y goleuadau traffig trowch i'r dde yn dilyn arwyddion i Barc Gwepre. Parc Gwepre. Mae yna faes parcio mawr am ddim wrth fynedfa'r parc. Ar ochr chwith bellaf y maes parcio, mae'r llwybr i fyny'r castell. Mae bwrdd arddangos gyda map o'r parc. Cofiwch dynnu llun o fap y parc i'ch helpu rhag ofyn i chi fynd ar goll. Cerddwch i'r castell. Ewch allan o'r maes parcio ar ochr chwith i Barc Chwarae y Plant a dilynwch yr afon i fyny'r dyffryn. Mae'n daith o tua milltir at y castell. Castell Iwlo. Pan gyrhaeddwch y castell, ewch i fyny i'r man uchaf ac yna darllenwch y paneli dehongli. Cerddwch yn ôl i'r maes parcio. Cerddwch o amgylch safle'r castell ac ewch yn ôl tuag at y maes parcio. Ar ôl y creigiau coch, trowch i'r chwith i fyny'r bryn tuag at Wepre Lane. Ychydig cyn gadael ffin y parc, trowch i'r dde i lawr trwy'r coed i'r llyn.
Gerddi plas gwepra. Mae'r caffi wedi adeiladu ar safle neuadd gwepra. Archwiliwch yr ardal hon ar hen erddi ffurfiol y tu ôl i'r caffi. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd, a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.